Tu manges ? Bon, bon, c'est pas l'heure de manger, là. On va commencer l'émission de cuisine, là. On fait du poisson. J'avais trop faim. Tu avais trop faim ? Tu as pas pu attendre ? On fait du poisson ? Pas trop le poisson. Et rôti de porc, alors. Toto va faire rôti de porc. Enfin, tonton Toto va faire rôti de porc. C'est bon ? Bon, je te laisse, je vais voir tonton Toto. D'accord ? Allez. Waouh ! Regarde ça. Une épaule de porc de plus de 5 kilos et demi Malboro. Oui. 5 kilos et demi. Sa, Toto mèm. É Toto la di konmsa, marmit la, hein. Ouais. Lé bon, lé zis pou li. Ah, mé Toto i koné, li. Li di konmsa, marmit la lé tro pti. Ouais. Li di non, marmit la lé bon. Sa, Malbar i koné la, i koné la. Ben ouais, ouais. Bon, Toto, la di konmsa ke rôti de porc, in ti sekré pou ou. Donk, nou sa pa tard dan nout tan, nou na in ti pé de zirof andan la. Non. Kontan ékrazé. Pran pa le tan. Pèrd pa le tan. Très bien. Bon, tout sa, sé zoignon. Par kont, avèk dé zoignon konmsa, non, évidaman. Ou lé radin, sa, ou di, sa, ki va ou ? Ah, sé li, donn amoin la kantité. Zis pou lé grin. Mé akoz ou pran zoignon, néna lé zèrm. Alor ke ma pran zoignon, néna. Eh, i fo itiliz sak lé la. Hein. Fo pa gaspiyé. Ah bon ? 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 Non, sé vré. Ti laba ? Bah, mé sa, sa, sé kan mèm in émision an mizik, hein ? Ah, ben, nou shant in ti morso, si ou vé. Omar à Françoise Guimbert. À Françoise Guimbert, ma tante. Ouais. Ah, oui, oui. Beaucoup d'artistes ce soir, Gaby Lacune, Jean Alville qui est là aussi avec nous tout à l'heure, qu'on verra. D'accord. Jean-Pierre Boyer aussi. Jean-Pierre, Jean-Pierre, ouais. Et puis après, l'équipe de Télé Kréol aussi, avec Thierry Araye qui sera là aussi avec nous. Bonne nuit, bien. Toute l'équipe de Télé Kréol qui sera avec nous ce soir. Le Malboro, Malboro, rès mèm alor. Ouais, voilà. Ah oui. Voilà. Bientôt, nou mèm manz in kou rôti Toto. Ben, bon, é la, lé mizisien pou se soir, fo la balans, balans. É pandan se tan, Toto, di amoin konmsa, konm son rôti i pran in pé le tan. Sa larg son rôti tout suit, apré, konmsa, nou gard bien. Dakor. Parske sé pa li ki port la pièce ce soir. Non, non. La, ce soir, nou néna in pêcheur, in vré. In vré pêcheur. Sa parl de la pêche, sa parl de la mer, hein. É li, li pèsh avèk moin, Madagascar. É li fé poison, sa ? É li amenn son poison. Ah, li la pèsh son poison. Dakor, ouais, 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 li amenn son poison. Donk, nou manz poison fré, sa. Ah oui, ouais, ouais, ouais. Tiens, nou fé pa, mé bann demoun i gard anou dan télé, nou, la, non ? Ah, ben, tou lé zour, nou fé sa. Ah, ben non, mé, hey, si té pa Jean-Claude Coindin, nou noré pa fé sa non pli, hein. Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Ah bon ? Eh, non, mé tan Malboro lé la, li pé dir azot. Jean-Claude Coindin, pou la télé, sé le pilié La Rényon, hein. Ah bon ? Anfin, pa La Rényon, mé non, nou lé partou, hein. Non, nou lé plis partou. Nou lé plis partou. Non, fo pa dir in afèr konmsa, parske apré, mon shevi anfl, apré, talèr mi devien malbar, bon, koman i fé, oui, tout shevi la anflé, mé non, non, in pé médikaman. Parske ou koné, ant in malbar lé pa vantar, in malbar vantar, na k'in pa, hein. Non, mé moin, touzour di demoun, mi di, in boug lé vantar, lé oké, moin, mé in boug kan lé vantar, li néna la. Ah, mé sé, ouais. Mé sé lonété. Ou di, moin, mi fé mon vantar, moin néna, moin, mé ti gingn pa fé ton vantar, de la moin. Ah, bon. Bon, bon, mi arèt koz la ti talèr, mé sa i lé ankor koz, bon, moin. Ah, moin, shak foi i komans koz konmsa, mi gingn koz, bon, sa. Ah, non, non. Hein, Jean-Claude Coindin, néna, lé gars. Mé li mèt anou anlèr, li mèt kréol anlèr. Arèt, konm di Gaby. Non, mé an fèt, sak i fo savoir, sé ke nou, nou fé la télé avèk plézir. Voilà. Na okin sibvansion. Non, mé isi, ou lé rish. La télé i fonksionn avèk sak néna dan la posh. Voilà. Moin, le zour domin, nora pi la, mé nora pi de télé. Nora touzour in èd, ou non. Ah, vien voir sa, vien voir sa. Gard sa koman i tourn la. Oh la la. Oh, sa, baba. Baba. Apré, Toto, li fé koi, li, touzour, li ? Ah, in kou koté shèr, in kou koté pov. Gran magret kanar. Ah oui, oui. Ouais, koman i di sa ? In magret kanar. Alé, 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 bon, li, hein, Toto, hein. Ah, bon, li, bon. Ah, bon kuizinié, bon. Bon, bon. Bon, nou démar sèt kuizine avèk se roti. É apré, nou la rès trankil avèk tout sé zépis. Regard la koman i fé la, la. Hein, konm li fé abitièlman. É sa, nou sès de répété, in pé de lo, in pé de lay dedan, in pé de zirof dedan, zirof, in pé de tin dedan, in pé d'onion dedan, in pé de sèl dedan, in pé de poiv dedan. É li dedan, ouais. É apré, li larg tout sa dan son roti. É apré, la, konmsa, lès ali trankil, sa va de son karé, li revien dan 1 èr. Ouais, apré, li rakont la kouyonis. Ben, ou koné pa Toto koman li lé. Toto, zirof. Hein, li ramas pa monté, hein, regard lé grin zirof la, hein. Voilà, zirof a l'intérieur, hein. Ouais. Donk, de lo, de lay, du zirof. Hein, na le tin osi. É kréol, li fé pa koman, na bonpé, li fé pa koman, li koné pa sa. Hein, poiv osi, poiv osi. Ben, ben, ben. É Toto, Toto, alé, poiv. Ou lé zénéré avèk le poiv, hein. Le poiv lé bon, hein. Ben, i voi pi rien, i voi ke le poiv. Mé bon, é apré sa tourn in ti pé, hein, aswar nou manz dé zariko blan. de chez Soleil Réunion, hein. Soleil Réunion. Voilà, hein. Ah, Julien, mé la rienk aou i kuizine la, hein, avèk le konkiran sou kaz laba. Bon, la proshèn foi, pran in pé Soleil Réunion, amèn out kaz laba. Bon, ma pran in pé. Pran in pé, in instan. Soleil Réunion, i fé révéyé tout lé jan. Koman sa, ou pèt mon pé ? É koman pa ou pèt pa ? Nou pèt. Vo mié pété. Eh, le pé, sé la santé. Ah, lé bon. Toto la di amoin, la fèt la dési le pé. Ah. Li di aou. Ouais, sé pa sa. Sé li i komann. Ah. Sé le pé i komann. Ah, bon. Oua si la fèrmé la, tout i mor. Ouais. Oubli pa in pé d'sèl dedan, Toto, hein. Fo zamé oubli in pé d'sèl. Donk, mélanz, voilà, hein. Toto, li fé sa o fur é a mezir, li konpran, hein. Non, li na le stil. Voilà, voilà. Hein ? É la, li atrap tout sa, li lav dedan, konmsa. Voilà. É apré, ou rajout lé zoignon apré, le tin apré, tout sa, alor, oui. Toto la di, se soir, li koz. Koz pa zordi, hein. Se soir, li fé vœu de silence. Ben, koz pa, hein. Vœu de silence se soir. Non, apré, talèr, rakont anou in kouyonis, si. Ben, non, mé kan li lé an, li rakont in kouyonis. Mé dan télé, li fé vœu de silence. Vœu de silence, oui, ben, vœu de silence. Li vé pa le télévizionèr. Li koné, li rakont la kouyonis. Bon, Miguel, ou la koup zoignon pou li, alor ? Non, mé la, sa, li va ashé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Avèk in ti pé dolo dedan. Ou lès ali kui in ti pé, apré ou rajout lé zot zépis dedan, hein. Dakor ? Le tin, lé zoignon. Tu fais quoi, toi ? Ah ouais, tu vas ramener des jus pour les autres là-bas au fond, hein, pour monsieur Jean Alville, qui va nous rejoindre tout à l'heure aussi. Hein ? Ouais, ouais. 24. Ou asé ? Nou lé a 27. 27 pèrsone se soir. Ah. 26, 27. Ouais, ok. Mé bon. Pé mèt kat. Pé fèr. Apré, si, ben, nou va manzé domin. Ou apré-domin. Ou apré-apré-domin. Alors, donc, c'est vous qui fait la cuisine ce soir, alors ? Hein ? Ben oui, apparemment, apparemment, il y a du monde à manger. Ouais. Du monde qui veut. On m'a dit qu'on a beaucoup de mains. Ah, là, d'ailleurs, je sais pas qui l'a dit ça. Juste à regarder comment on épluche les oignons, on sent qu'il y en a beaucoup de mains, hein. Ah oui, ah oui, ah ouais ? Oui, oui, oui. Là, vous avez quoi, hein ? Ouais. Anvoy la shanson, la. Kan moin lanvi manzé kari poison, laba Kanal Austral, mi sa rod gazon. Na in ti bonom la pou plis zoignon, li la pésé aswar, nou manz Kanal Austral, oh la la. Ouais. Bon, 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 mé la, sa, ou fé lé zépis, hein. Bon. É apré, mi rovien, sé in kari poison, hein, kréol se soir, hein. Lé bon. Lé bon, mé mi kroi k'i mank aou ke le zinzanm, konmsa, ou rant dan la kour. Ouais, regardez. Lé pa in kari makabi, hein. Voilà. Sé pa in kari makabi. Ah. Non, non. Non, pa makabi. Ah bon, mé lé bon. Un petit peu plus gros. Un petit peu plus gros. Voilà. Nou va voir dans un instant. Ok. Lé bon ? Kan sé pa nétoiyé, ranzé osi, lé pa ranzé, Ou konpran pa mèm ? Sé mi prépar mon valiz, sa mi prépar mon valiz, mi atann la karavan, mi sa oir désou, sa kanal de mi, mon gayar, mi atann la karavan. Li fé koul amoin mèm, hein. Le kari poison, sa i avans. Ou prépar tout té zépis avan, hein. Sa, sé vréman la baz, alor, hein. Ben oui, il vaut mieux que tout soit prêt, pas faire au dernier moment. Très important. Ouais, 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 ouais. Alor, Gilbert, ou la di amoin konmsa, la amenn du poison isi, mé la di pa makabi. Non, non, makabi, non. I pèsh tro dan la kot, sa. Ah, ou sé pa in pêcheur de côte, ou ? Non, non, non. Ah, sé in pêcheur de fond. De fond, de grand fond. Ouais. Et là, moi, j'amène une variété de poissons. On a un peu de vivaneau, on a un petit peu de cabot de fond, ouais, on a un jaune Thomas, ouais, ouais, et on a un poisson, nous appelle ici paillasse. Paillasse. C'est un poisson rouge. Ah. Et que les vraiment fin à manger. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais. An kari kréol, alor ? Ah ben, an kari kréol, obligatoirement. Obligatoirement. Ah oui. Dakor, alor. Voilà. Mé bon. La mizik lé for, hein. On atann ke tout fini, épi apré on revient, hein. On komans apré, hein. Bon. Lé pa kui ankor, ya Toto. Non, la, li dékoup pou kuir. Sa lé lon pou kuir, sa, hein ? Sa la sos, sa ? Sa la sos pou kuir, sa. Ah ouais, fo mèt le tin, fo mèt lé zoignon dedan. Zoli, hein ? Kari poison, lé bon, nou atann in ti pé ke la mizik. Regard. Oh, gard koman lé zoli. É lekèl sé payas, la ? Sa. Sé sèl-la, sé payas, sa. Ouais. Ah, ouais, ouais. Eh ben. Bon ti kari kréol, hein. Ouais. Bon, la, ou la mèt aou la kuizine, Thierry ? Hein ? Ou sa mèt aou la kuizine osi ? Ah oui, ah oui. Ah, eh ben, Gilbert, si Thierry Arèy i mèt ali la kuizine, la, lé foutu, hein ? Thierry est motivé, apparemment. Ouais, ah ouais. Bah, lé bien. Ah non, mé moin, tout vedèt i vien fé la kuizine isi. Ben oui. É moin non, alor ? Non, mé, non, mé Jean-Claude, non, kan sa, vréman, ou invit ali. Bah, li, li vien kan li vé, li la mèm pa bezoin l'invitasion. Ben voilà. Ou koné, ben Thierry, la, hein, kan li pas par isi, li voi la limièr, li rant. Ben oui. É li ma di, ou na fé, hein, Gilbert, ah, moin osi parèy. Kan mi pas koté li, ma vi la limièr, la. Ouais, ben voilà. Sé sa l'antant, hein. Sé sa l'antant. Voilà. Exactement. Ou la trouv in bon marmit, alor ? Sé sa, marmit, sa fé le poison dedan. Obligé, ben oui. Ah bon ? Dakor. É néna Toto, sé konmsa, li la fini, la. Ou la fini, ou la, Toto ? Lé bon, a mèt lot koté, Toto. Regard poison la, koman lé zoli. Ah. Ou la pa koup ali in pé pli gro, tro gro, la, non ? Parske vu le nonb de pèrsone, lé pa, hein ? Mi koné pa plis ke sa, hein. Parske si èl i pran, èl, la pran asé. Si ou vé, nou rekoup, nou rekoup, hein. Mi pans, non ? Oui, oui. Hein, kosa ou di, ou ? Tout à fait, il faut recouper. Ouais, i fo koupé parske la, sé in de moin la tèt la, domin, apré-domin, li manz pi, hein. T'as mis dans un autre bio, peut-être, non ? É in koupré, peut-être. Toto, ou la vi le poison ? Sé zoli, hein ? Ouvèr in kalou pou trap dési. Ah oui. Néna in kalou la, regard la grosèr. Ouais, ben sa osi lé bon. Sa kalou, sa, non ? Ouais, Toto fine kas an moitié. Hein, i rès rienk in moitié. Konmsa, Toto kas an moitié. Ah non, lé in pé fèb. In pé fèb. Néna in pli gro la. Néna in pli gro la, gard sèt-la. Sa lé kosto, sa. Sa kalou. Ah, atann la, Toto va koup ali. Ah oui, ou kas. On va voir les pros. Ah. Hop, hop. Pas comme là, hein. Ici, la technique, on l'a ou on l'a pas. Voilà, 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 hein. Regarde, regarde comment il coupe. É toultan, mi di Toto, koup pa de min. Les ailes avec. Là, on a un mélange de mérou, de poisson rouge, grand queue. Grand queue, non. Non, non, non. C'est quoi ça ? C'est le paillasse, ça. C'est paillasse même, ça, alors ? C'est ça, le paillasse. Paillasse, alors. Voilà. Et ça, tu pêches à La Réunion, tous ces poissons-là ? Pas toutes. Pas toutes ? Pas toutes. Un peu à Madagascar ? Ça, Madagascar. Le mérou, hein ? Voilà. Madagascar, c'est un pays de mérou, ça, hein ? Ah, on a beaucoup, beaucoup de mérous, beaucoup de rouges, de tous les poissons, les très goûteux. Ah ouais, exactement. Des poissons pour cuisiner en sauce comme ça, hein ? C'est ça, c'est ça. Il paraît que c'est toi qui vas cuisiner. Oh non, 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 pas du tout. Si, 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 non, Gilbert. J'ai pas cuisiné. D'abord, ma la jamais fait. Kari poisson, ma la jamais fait. On l'a jamais fait, mais comment ça se fait que c'est elle qui fait ? C'est une super expérience. Là, j'ai fait le marmiton ce soir, j'ai tout préparé. Ouais. Et maintenant, elle va s'y mettre en direct et on va le faire ensemble. D'accord, alors, ok. Là, je vais faire le marmiton. Mais bon, alors, tu vas faire le marmiton. Oui. Hein, hein. Bah, ah, regardez comment elle fait là. Là, on a l'impression qu'elle connaît travailler. Déjà, feu là, mi koné. Vous connaissez bien ce feu-là. Mi koné pa, mi aprann. De l'huile qui est chaude. Mé pa tro sho non pli. Pa tro. Parske mi sipoz, hein. Non, mé soi-dizan, sé pa moin i fé. É la, du kou, mi rotrouv amoin fé in kari poison, moin la zamé fé dan ma vi. Koman i fé ? Moin lé tro kontan de voir èl kuiziné le poison. Parske dabitid, shé ou, sé ou ki fé ? Oui, mé sé èl ki gout, sé moin ki fé, mé la, èl la anvi de fèr. É mé solman, i dizé pa moin. Moin la di, ben voilà, maintenant on va faire chez Kanal Austral. Ben oui, ben oui, ben oui, ben. Ah, la, kan lé zoignon la fine bien revenir, on rajout lay, lay é zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm. Lay, zinzanm, oulala, madam éséy, parske promié foi, promié foi. La Rényon, sa. Ah ouais, kan madam kuizine, sé vès ke lé poto. Eh, voilà. Mé non, mé non, mé non. Avèk in marmiton konm Gilbert, sa m'étonnerait, hein. Sé avèk le kèr. Sé avèk le kèr, voilà. Mintnan, le manzé, pa tro zoli. Mé non. Ben, non, sa... Alor, oui, la, ou la rajout du sèl. Koman i fé ? Konmsa i fé le zafèr ? Tomat tout de suite. Oh la la, avèk in ti grin piman dedan. Ah. Safran, poukoi mèt dedan ? Non, mèt apré. Apré. É safran, mèt touzour apré tomat, hein. Ben oui. Ah ben oui. Évidemment. Ah ben oui. Sé pa la vi de tout le monde. Sé tèlman lozik, hein. Sé pa la vi de tout le monde. Ah non, mé sé konmsa. É gramoun lontan, té trap le safran, té mèt le tomat. Apré, té mèt le tomat dedan osi. Parèy. Ben oui, mé le safran, de pran in kou de sho é bril ali, lé pa bon. Pa bon, voilà. Le tomat, i adousi ali. Sé sa. É koman sa i mèt le kaloupilé ? Ah, mi koné pa, moin, domann Gilbert. Gilbert, in ti pé apré, i mèt le kaloupilé. Fo pa oublié le kaloupilé. Donn in ti gou. Voilà. Omoin, le gou i rès, le gou kaloupilé i rès. Exactement. Voilà. Ah, la mèt in ti pé dolo, fé la sos. In ti pé dolo. In ti pé dolo, fé la sos. É la, Gilbert i prépar son kurkuma. Mèt in pé konmsa, non ? Ah oui, on va y aller, mèt in pé konmsa. Hein ? Atansion, mèt pa le bokal dedan, hein ? Ben non. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Lé bon ? Alé. Alé. Oh la la. La couleur. Pour la couleur, hein. Moi, je remettrai de l'eau, hein. Rajout le poisson dedans avec deux feuilles kaloupilé dedans. C'est joli. Joli, hein ? Ah, ouais, ouais. Non, ça commence à être joli, mais... Ouais, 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 ouais. Fé in ti pé la sos. Viens, viens voir ça. Lé bèl, viens voir. Gard sa koman lé zoli. Waouh. Hein, le feu passe pas. É la, ou la mèt fé dou, la, alor, hein. Ah, la, i fo ranforsé. La, i fo ranforsé in kou. Avan é apré. Oh la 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 la. On va mettre paquet, là. Fo kouvrir, hein. Attends, mets-toi à côté. On est à mi-cuisson. À mi-cuisson. Attention, les gars, nou sa rouv ali pou voir à mi-cuisson ce que ça donne. Ah ouais. Fé kaloupilé, rès vèr, hein, tu vois. Ouais, ben, li va donn le parfin. Voilà, ouais. É toi, i tourn pa sa. Ah, mé tourn, tourn in pé, la. Tourn, tourn in ti pé, ou di ? Ah oui, la, lé zandroi, tourn in ti pé. Lé pankor kui. É kom la pa rajout dolo, ouais, ouais. Là, on tourne le poisson un peu délicatement. Li va pran son, là, encore un petit peu de cuisson, après c'est fini, hein. Là, mais, ouais. Encore un petit peu. En fait, le chef, c'est lui, hein, c'est lui le chef. Non, non. Mais oui, le chef, c'est lui, mais c'est toi qui donnes les ordres, hein. Ouais, mais lui, non, non, mais j'ai vu, hein. Li la ral amoin kari sou d'ri, la. C'est perspicace, ouais, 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 je vois tout, moi, hein. Perspicace, toi, t'es... Ouais, ouais, je vois tout, moi, hein. On peut rien te cacher. Non, du tout. On ne commande pas le zong. Ouais, ouais, Gaby, la, atann, atann, Gaby, in instan, hein. Gaby, la, li lé la avèk nou, la. Di Gaby, la, li romèt ali in kou. Li gout, gout. Ah, sé moin i gout alor ? Ah, ben, bien sûr. Oh là là, les gars, sé moin i gout. Ouais. Bon, sinon, sé le sèl. Non. Mank de sèl ? Bon, on rajout un petit peu. Le goût est là, hein. Ouais, le goût est là. Le goût est là, mais il manque un petit peu de sel. Mais il vaut mieux qu'il y a pas assez de sel qu'il y en a trop, hein. Moi, je pense que c'est bon. C'est bon ? Finalement, t'as raison. Après, ceux qui voudront, ils rajouteront le sel. Ah bon, d'accord. C'est à la française, ça ? Ah oui. Bah oui. Le sel, c'est pas bon pour la santé. Ouais, ouais, ça fait... Donc, vaut mieux éviter. Ça fait rétention d'eau, ça. Voilà. Exactement. Et tout ça, tout ça, quoi, tu vois. Kayanm ? Ou tourn le poisson pou pa ékrazé, tu vois. Li fé kayanm, alor ? La, li fé kayanm. C'est bon. Voilà, tu vois, moi, ça écrase pas le poisson. Voilà. Des autres, là. Le rôti est bon, là. Sa, Bernard, voilà. Alors, ça, c'est quoi, ce rôti de porc, ça ? Ce rôti de porc, ça. C'est Toto va couper, ça. Joli, ça. Ouh, regarde ça, hein. Et c'est 5 kilos 400 de porc. Aïe, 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 aïe. Lé dan in marmit. Hein ? Sa lé bien mijoté, alor. Hein ? Èske bien mijoté. Èske posib demann Toto si li vé pa koup son roti avan ? Ah bon, mi demann Toto. Mé bon. Ok. Apré, ou gingn pa koup lo roti Toto, alor. Non, mé fé pa tout sa, la fé. Bernard va pri la ou, Toto ? Regard sa, koman lé zoli, se roti la. Oh la la la. Oh la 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 la. Sa lé zoli dan marmit, mé èske li lé bon dan nout kor ? Ah, ben sa, kolestérol é tout sa, hein ? I fo donn nou gout ali, mé konm touzour di, avèk modérasion. Avèk modérasion. Hein, voilà. Sé konm tout sa, hein ? Voilà, exactement. Avèk modérasion. Fo pa abizé. Voilà. Fo pa abizé. Exactement, voilà, hein. Bon, Toto, mé la, sa va lé koupé, hein ? Toto, sa ropas son kouto. Hein, biyou lé prop, lé bien. Donk, lé bon, alor. É la, Toto i rant son tir-poin. La, i rant son tir-poin, ya. Hein ? Banna la vol son tir-poin. Oh la la. La, i voi, sé fondan, hein. Oh la la. La, i romèt pi dan lo fé, la, Toto, non ? Hein ? Va gout ali, alor. Avèk in ti pé dan la sos apré. La, lé sho. Alor, Jean-Jacques, la, sé sèl, tout lé bon ? Ben, franchement, c'est top, hein. Délicieux. C'est top. Hein. Exceptionnel. Il faut reconnaître, c'est Toto qui a fait ça. Faut reconnaître la qualité de Toto, hein. Toto, lé bon, lé bon. C'est pas un chef, c'est un chef de chef, hein. Voilà. Chef de chef. C'est pas un sous-chef, c'est un dessus de chef. C'est un chef de chef, hein. Arèt pou kat ali ou. Lé bon, lé bon, lé bon. Le meilleur, c'est là où il y a le gras. Faut mettre dedans, là. Hein ? Ouais, et bon, le cholestérol après. Oui, il fait rien, ça. Cholestérol, c'est bon, ça, pour la santé, bien sûr. Ouais, parce qu'il y a le bon cholestérol et le mauvais. Et voilà. Ouais, ouais. C'est bon pour le bon cholestérol. Ah, d'accord, d'accord. Qu'est-ce qu'on dit pas ? Quelquefois, on invente des recettes. On se couvre de toutes nos bêtises. Regarde ça, regarde ça, attends. Oh là là. Ouais, il dit, ma bouche, il fait de l'eau. Li vé, boush fé dolo. Hein. Tir dolo dedan, la. Donk, ou koup pa in pé tro gro, la, toultan ? Non. Parèy ke kan, la proshèn foi, ou fé pa de koshon. Non, ali i fé pa de koshon. Ah bon ? Bon, alon manzé, donk. Ah, moin, mi fé pa pat koshon, moin, pa la viann. Bon, pa la viann. Non. Alé, bon, alor, ok. Moin fé in kari poison. Tiens, in sos sardine. Madame Sardine. Ben. Bon, alé, bon, alé. Alé. Sa va, sa va. Sé bon. Voilà, le poisson. Kari poisson. Le rôti. Waouh, le rôti de porc, hein. Et l'accompagnement. Merci, Gilbert. Merci beaucoup. C'est bon ? Allez, c'est parti. Zariko blan sur La Réunion. Zariko blan sur La Réunion. Calix i fé la pub pou sa. Avèk, non. Isi, Calix i fé la pub pou sa. Bah oui, ouais, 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 ouais.